Ci lɔcdä tɛth kɛ canɛ kiɛ cä nyɔk luny online right now. Then what I'm gonna do, banɛ dit mi jadid banɛ lat kɛɛl from scratch, banɛ tuk ni piny. Kä dit banɛ lat in tɛmɛ kɛɛl ɛnɔ. Ɛ dit mi lar jɛ when we walk with the Lord, mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär. Lar yɛ ɣöö mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär. Ɛ jɛn mɔnɔ. So bia cu guic, then ba bɔkɔ mi go̱o̱rɛ yɛ. Bä ben. Jɛn ɣöö bɛ guic kiɛ bia mɛn a lar bia jɛn ɛn kɛ jɛn ni mɛn. Yeah. Lar mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär, let me look for it. Okay. Bä bit banɛ tuk ni piny. Rɔ go̱rɛ ŋa̱dɛ. Larɛ mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär, tini kɛɛl kɛ. Bä ben. Ɛ rɔm dɛ gak kɛ somebody might come in. Dɔŋ dɛ wä ku kɔn interrupt. Oh. Okay. Lar jɛ mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär, kɛ nhiam banɛ lat, ban mi cɔal i̱ tempo banɛ jɛ lat kɛ nhiam. Cäŋ bä kɔn on time, go̱r jɛ to you stay with me. Okay. Let's get right. God bless you. Mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär. X. Okay. Kɛ nhiam banɛ tempo banɛ liŋ banɛ kulo rɛy mɛn a lɛt kɔn. Mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär. Cɛ mi guan on tempo mɔmɔ. Okay. Aywa. It's good. It's good. Tempo mɔ gua thing. Okay. Kɛ liŋ kɔn diaal in tempo. Okay. Banɛ mɛ liŋ. Like, bä bit bä lat kɛ nhiam. Lat kɔn bit ni kä crash, okay. Ɛn te bit ci kɔn lat ci kɔn lat ni kick kɛ nhiam, ɛ kick. Yeah. It sound like tak, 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 tak. Aywa. Okay. Can ti cɔal snare, can kɛ lat. Aywa, ci kɔn a ŋa̱c. Yeah. Yeah, kɔn a gɔaa, kɔn a gɔaa, kɔn a gɔaa. Okay. Okay. Let me put on. Okay, let me go. We are making it like that. Like, mi jäl kɔn kɛɛl kɛ Kuäär. Hey boy, ya ruec kädɛ. Cɛ puɔ̱nydɛ jakä kɛ rɛy duɔ̱ɔ̱p dan. I think I love this song a lot. Nakä jɛ. So now, ci kɔn mi cɔal kick, ci kɔn lat, ci kɔn mi cɔal snare, ci kɔn lat, then ci kɔn mi cɔal clap. We put it there. So, banɛ jɛ ko mix, we add it further. Okay, let out this flavor. Okay. something like clap. Okay, let's try this. Ci kɔn clap, ci kɔn lat, so we cannot duplicate this. Yeah. Next thing, you can simply put, like, let's try to put that. Yeah. Flavor, like flavor. Yeah. Now we are almost there. So, Chairman, I think we are almost good. Like that. Mi jäl kɔn kɛɛl kɛ kuäär. We are doing, let kɔn beat, and then let kɔn including the melody, 'cause bɛ kulɛ sound better. After that, ɛn raan dee go̱r to bɛ kit. So, again, like, bɛ cua easy. Let me, ɛn tɛmɛ ci beat mɛ tɔt cɛ la together. So what we will do, banɛ melody banɛ la rɛc. Okay. Melody banɛ la rɛc, kɛ ni ama banɛ, bi kɔran i̱ gör like a tune. Okay. Kɛ ni ama, mi jäl kɔn kɛɛl kɛ kuäär rɛy buɔyä ruec kɛ dee cɛ puɔ̱nɛ jakä tiɛp rɛy duɔ̱pdan. Okay, we start, huh? Okay. Now we have to record it. Banɛ recording lat melody. Up to that place, then banɛ melody then banɛ kulat kɛn yam bi kɔn ŋa̱c mi tok kɛ beat when you are creating something kɛ go̱r, dɔ̱ŋ ji̱n gospel artist kiɛ, they're secular. Anything is the same right here. Thilɛ mi la different. So what I'm doing right now, wä dee kɔn di̱i̱t mi dee kɔn kɛ together. 'Cause ɛn mi lät kɔn nowadays, ti kuɛn kɔ tëk tëthin, okay? Canɛ jɛ mi liŋ guɔm mɛth. La, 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 la. Kui̱cɛ mi tumrɛ dhin. La, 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 la. Okay. Okay. Jɛn ŋotdɛ kɛ kɔn kɛl. La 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 la. A la la. Okay, let's go. Like that. In the studio, you don't play the whole songs. Like in half, half, half. So we did, but mi cɔal ɛ bar, 'cause mi ci lɛ lo ci bar upbeat. So ci duɔr ci go together. I've been experiencing this now 'cause almost like 2014, 15, 16, 17, 18, like 14, 15, 16, 17, 18, 19, almost 6 years now. This is the seventh years today. Jɛ kɔn barodin. Playing piano, composing beat, yeah, something like that. So just simply be with me and bear with me. Yeah. Tamam. Now, ci kɔn melody mɛ nhiam canɛ thuk kä verse 1. What we are going to do, banɛ wä kä chorus. So kä chorus, let me say, let me put a color on this 'cause, sorry, 'cause you are good there. Okay. Okay. Mi jɛl kɔn kɛl kɛ kuäär. Okay. Now we are coming. Okay. Sorry. La chorus all the way, la take a flavor with them, and she can be dry like that. flavor like that. Like la di ti jako kɛ beat, it make it sound nice. La jɔwdɛ la gua along. Let's go. Now you can feel it. I had to add a bass, but I'm sorry 'cause cia bass cia bi liŋ 'cause the speaker mi dit din jɔr in kɔl ni. Ɛn mi kuac a play live somewhere like, okay, but now. Okay. Now, gonna put it together. Okay. Vegas. So Vegas, hello. Okay, right now, let me put some break. What I'm gonna do, I'm gonna put these things a little bit here, like that, then I will do. Okay, I think it's good. Like that. Okay, let me sing one verse, kinda one chorus, right? Verse, one chorus, 'cause hello, Vegas, thank you for watching. Vegas, Vega V shows. Hello, thank you for watching. Thank you for joining me. Happy New Year. Okay. feel. Kuoth gɔaa ni ciaŋ cɛ mɛn ŋäc kɔn, like, ɛn gospel gɔaa lɔŋ, 'cause gospel ŋi̱i̱c ɛn a, nɛmɛ new turning point to me, 'cause I love God and I know also God has a plan for me in the future. La Kuoth cɛ kɔn yam kɛ muc ti gɔl. Like, ɛn ram mi tekɛ talent, you know, cɛ Kuoth ɛ kam ji̱, ɛn ram tekɛ talent. So talent du ci bi ignore. Te kɔn kɛ multi talent, la talent ti gɔl, especially dɔŋ dee kɔn cɔl ɛ gift. Ko mi ŋi̱i̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r then be put into practice. Thil mi kɛn ca practice now. Ti diaal go̱r kɛn practice. So mi la practice la di, you become better in whatever you do. Yɛn lar ran in go̱r. Okay. Gua̱th mɛ cɛn bi stop, you go on. Ban wä kä mi dɔ̱diɛn, we make another song. Okay. We do another one. Let me look for another song that we can do together. 'Cause di la lar ɔ, ɛŋa mi ti kui̱ kua, ɛŋa bi lät kɛ kua, ɛŋa mi bia luɔcdä bi ni kɔ̱kiɛn win ɔ, ɛŋa bi nyin wa päl gua̱nda bi rom kɛ ŋa, ɛŋa mi ti kui̱ kua̱r ŋa mi wee kɛ jɛ. Kɛ cudu kɛ dueer ku kɛ puɔth dum in thuɔ̱k. Kɔn ta kɔn i̱ kui̱ kua̱r kɛn da kɔn nyin ku. Kä buk din in bor, tekɛ somewhere ti ca mix up. Mi la follow, then they mix up. Number 2. Cɛ lar nɛnɛ. Ciɛ par kɛ kui̱ liakä, ciɛ kum luthä kuäär. Wanɛ ni lath kɛ rɔ kiɛnɛ ni dit ko. Kɛ nhök dɛ go̱rɛ kɔn, tëkdɛ mi cɛ thok. Ram mi cɔal kɛ Yecu bɛ dhil tëkudɛ. Kɛ kui̱ bumɛ nhök kɛ duk kɛ puɔth dum in thuɔ̱k. Kɔn ta kɔn i̱ kui̱ kua̱r kɛn kä kɔn nyin ku. Number 4. Bi kɛ di duɔr go̱rɛ riet kɛ bi wi̱c blɔdu, something like that. Wee nɛnɛ. Yecu ci kɔn diaal kɔk, ca lɛl ci ba dee cɛ. Yecu ci kɔn diaal kɔk kɛ ca dap kɛ yie. Kɛm ni kɔn riɛm tëkɛ duk kɛ kui̱ bumɛ duk. Kɛ puɔth dum in rep rɔ nɛy ti bek kɛ ji̱. Ci kɔn diaal cak thukä, ci kɔn jakä lɔr. Kɛ cudu kɛ dueer kɔ kɛ puɔth dum in thuɔ̱k. Kɔn ta kɔn i̱ kui̱ kua̱r kɛn kä kɔn nyin ku. Something like that. So number 4, a la dit la ruacɛ. So take a right to go to it. Okay. Ŋɛn derɛ tuk ko̱o̱r nɔ, cualɛ. Ŋɛn dɛ derɛ tuk ko̱o̱r nɔ, a la ca gɔr kɛ gua̱a̱r mi different. Ŋɛn dɛ derɛ tuk ko̱o̱r nɔ, I don't know. Dɔŋ mi, dɔŋ bum ni gua̱n tɛɛr. Kɛ lath keri kua̱ran thilɛ mi dee kɛ tiam. Rɛy bumɛ dee pɛrɛ tiam ɔ kɛ liw. Kɛ thuɔk dee mi ca nyuɔth nyuɔth ɛ jɔc bumä. Kɛ te luac la ni ji̱ kɛ puɔth dum mi thuɔk. Kɔn ta kɔn ni kui̱ kua̱r kɛn kä kɔn nyin ku. Like, yeah. Number 5. La wee nɛnɛ. Kuendun bia lath keri ni rɛy rol juri. Kuendun codun kɔc luacdun kɛ kui̱ bum kua̱ran. Rɛy la dada ɛn kuäär cuanɛ peace kä kuac. Lan ni cuŋ kɛ ŋuɔ̱t go̱o̱r mal kɛ thuɔ̱k kɛ ŋa̱c. Kuäärä ji̱n la kɛ pi kɔ kɛ puɔth dum in thuɔ̱k. Ni ciaŋ ta kɔ kui̱ kua̱r kɛn kä kɔ nyin ku. Alan kan dit, like a gospel like this kind of min kɛ liw dɔŋ gui̱cni jɛ. 'Cause di ruac ɛlɔ̱ŋ, sometimes we mess with the word, you know. Ca wä kuenydun bia lath keri ni rɛy rol juri kuenydun ciötdun kuay lɔaacdun kɛ kui̱ buɔ̱m kua̱ran rɛy lɛrɛ dɛ ɛn kuäär. Wa cuan a peace kɛ kɔc rɛy dɛ. I think kɔc a lat kɛ sometime they ji̱n nia like they ci mi gua ci dee lat dɔŋ they kur na humiliate. Yeah, di ɔ jɛn kɔc lat kɛ guɔm. So it's good, it's beautiful. We can make a bit though mi go̱r kɔnɛ. Kɛ di ti gɔɔlun, like, try to get one. Ti kɔn in kɔkiɛn. Okay. La tëk dit mi nhɔkɛ luŋ la wä, thou didst leave thy throne, like, la wä to ci kɔm kuäärä du rɛy cieŋ nhial bany piny. A kualɛ kui̱c, but I love the song. Okay, yɔ mi cɔ stuck yɔ. Cɔ dɔl, okay, but I like it. Ci kɔm kuäärä du rɛy cieŋ nhial bany piny. Mëë ciɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱da. Kɛ bä thilɛm cuɛ thil gua̱a̱th kɛ kui̱du. Min dee dapdu min gɔaa tuɔɔk thi̱n. A beri luaacdä Kuäär Jesus. Tëëkɛ gua̱a̱th rɛy luaacdä kɛ ji̱. A beri luaacdä Kuäär Jesus ber. Tëëkɛ gua̱a̱th rɛy luaacdä kɛ ji̱. I really love it. Cieŋ ni nhiam gam kɛ jɔw mi ki̱t ma la ka̱yni. Liakɛ jɔw wut ɛ dumi gɔaa. Kɛ bendu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ thil gua̱a̱th kɛ kui̱du. Ca puɔ̱ny mi di̱i̱t rɛy wa. A beri luaacdä Kuäär Jesus ber. Tëëkɛ gua̱a̱th, something like that. Okay, verse 2 or verse 3. Kɛ rɛli tëëkɛ luaŋ kɛ di̱t nhial tëëkɛ duël. Thar jiath mi cuali i̱ cedar. Kɛ gua̱a̱th ëë dap jɛ thi̱n ca lath ni rɛy wal ɣɔ̱. Rɛy cieŋ mi cuali Bethlehem. O beri luaacdä Kuäär Jesus. Tëëkɛ gua̱a̱th rɛy luaacdä kɛ ji̱. A beri luaacdä Kuäär Jesus ber. Tëëkɛ gua̱a̱th rɛy luaacdä kɛ ji̱. Question number, I mean, number 4. Cɛ lar nɛ dɔ̱ŋ bɛ kui̱c yɛ ba. Anyway, let me try. Mëë ci ben ji̱n Kuäär kɛ ruacni tëëkä. Tin dee gaat ku lony dueeri. Ca ji̱ dɔl ɛ nath kɛ muɔc. Ca ji̱ dɔl ɛ nath kɛ muɔc wecdu kɛ kui̱. Naŋ kɛ ji̱ kä Calvary. O beri luaacdä Kuäär Jesus. Tëëkɛ gua̱a̱th rɛy luaacdä kɛ ji̱. A beri luaacdä Kuäär Jesus ber. Tëëkɛ gua̱a̱th rɛy luaacdä kɛ ji̱. Number 5. Number 5 is a challenge. It's a challenge. I think I should be proud of myself 'cause I love God. Okay. Some people should be like, oh, I don't care di luaak Kuɔth, but I love God. Serious. That's my life, okay? That's part of me. I love God. Ca kɔn ca kɛ dup ti God, you know. Anybody have his own way of living his life, but first thing is God to me. Let's go to number four, number five. Mi kit kɛ nɛy diaal cieŋ nhial cieŋ kɛl. Kɛ bendu kɛ gua̱thdu min gɔaa. Cɔli ɣä cieŋ lɛr jɛ i̱ tëëkä gua̱a̱th. Gɛkɛ däth tëëkä gua̱a̱th kɛ ji̱. I think I mess it up. I mess it up again, but I love it. Okay, let me get back to the chorus 'cause it's a good part, you know. It's where you invite God to your life. Okay. A bi rɛy lɔaacdä Kuäär Jesus. Tëëkä gua̱a̱th rɛy lɔaacdä kɛ ji̱. A bi rɛy lɔaacdä Kuäär Jesus bi. Tëëkä gua̱a̱th rɛy lɔaacdä kɛ ji̱. Actually, I don't believe in miracle, but I believe that God is there for us. 'Cause already she mentioned, you know, you live the life, you believe in me, you get eternal life. That's what important. Okay. Let's go to the next one. Cɛn get tired kɛ lat kɛ ti̱ti̱ 'cause I love God. And I believe tëëkɛ nɛy diaal thɔŋ mi bä ti go̱o̱r dɔŋ dee ruacɛ dan tuɔɔk bä kɛ kui̱ gospel dee kɛn dee. Okay. Let me do another one. Challenge. Okay. Channel. Another challenge wa thin in term. Okay. Okay. Oh, yeah. Di tani bum kɛl. Okay. Jɔkɔ. Okay. Di mɛ lala riɛn. That is, let me do another one. Okay. Okay. It's a big challenge, I'm telling you. It's a big challenge. Okay. Okay, di Lauria. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n ni gua̱a̱ di̱t kä la cieŋ mi wi̱c jal a sɔɔk bä wee cieŋ nhial. How do you feel it? You feel it? Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ gua̱n nyuɔ̱ɔ̱n ni gua̱a̱ di̱t kä la cieŋ mi wi̱c jal a sɔɔk bä wee cieŋ nhial. Bi jaw ben ni cɔl i̱ bia gat kä. Bia nyuur cui̱ kɔm kä Abraham kä bia te luaŋ. Ca laŋdun liŋ kɛ wiɛ mi la pɛr yɛ. Ba mer kun puɔth kɛ cɛy-tan riawa. Bia te gua̱a̱th mi thil luaac, bi jäl lacdun kuat te luaac. Bia te kɛ mal kɛ ciaŋ, ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. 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 Ɛn ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Number 2. Challenge, okay. Ɛn ca bil kɛ biɛl kuan ni Yecu. Okay. Ɛn ca bil kɛ biɛl kuan ni Yecu mi te do̱raar. Ɛn ca lak kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth in rɛl rɔɔdɛ. Wi̱i̱ guut ben ba Cɛy-tan cu yuɔr bar mac bi ji̱ dueeri mot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ ti muɔl lec kɛ lul luaac, ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ɛn ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ɛn ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Number 3. Ɛ ja ɣöö bɛ juk kɔn wä cɛ duee. Ɛ ja ɣöö bɛ hini juk kɔn wä cɛ duee. Pala ŋuak diaal ti go̱o̱ri̱n kä. Nyɛn wakä ti cam tur kɛ kɛth. Ci di̱i̱t ni bi kä puɔ̱ny. Cäŋ jäl i̱ baŋ thil i̱ bi. Cuarɛ diɛɛr kɛ buɔth bä. Ci di̱i̱t ni mi̱eth kɛ tëk. Bia tëk kä ruɔt kɛ diɛl. Ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ɛn ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Ɛn ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ nhial. Number 4. Challenge. Mëë bee piny ci gua̱n, ci gua̱n a jakä rɛy, like this. Mëë bee piny ci gua̱n a jakä rɛy wa, ci gua̱n a jakä rɛy wa, ci gua̱n a jakä rɛy wa. I think I got to. Hallelujah. Like to quote. We go again. Okay. Mëë bee piny ci gua̱n a jakä rɛy wa, i̱ wër kɛn kɛ ŋa? Jesus. Mëë wee piny ci gua̱n a jakä rɛy wa, i̱ wër kɛn kɛ. Cɛ kuäär a päl cieŋ nhial kɛ ji̱ dueeri kɛ kui̱dɛ kɛnɛ kui̱dɛ. Cɛ kuäär a päl cieŋ nhial kɛ ji̱ dueeri. Ca di̱th kɛ yiëë. Duŋ thil i̱ kɔc lɔaacdɛ ɛn kuäär, thilɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r, thilɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn ɣɔw. Thilɛ kɔc luaac, thilɛ kɔc luaac kua̱r mi dee kɛn ɣɔw. Ca gɔ̱r kɛ gua̱radiɛn. I'm sorry, okay, but I'm trying to get on this thing 'cause mëë bee piny ci gua̱n a jakä rɛy wa, i̱ wër kɛn kɛ. Cɛ kuäär a päl cieŋ nhial kɛ ji̱ dueeri. Ca di̱th kɛ yiëë. Duŋ thil i̱ kɔc lɔaacdɛ ɛn kuäär. Thilɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛn ɛn. Ca dueer kɛ luäl kɛ Jesus mi cil. Oh, Jesus Christ. Come on. Okay. Jɛn di̱t mɛ nhɔk thin verse mɛ. Ca wä jɛn Jesus mɛ bee piny, a wa cɛ kuäär cɛ päl cieŋ nhial kɛ kui̱dan, okay, kɔn. Ram ci kuäär kɛ, mi ci kuäär päl kɛ kui̱dan kɛnɛ kui̱dan. Mɛn kuäär jiök bɛ. Mɛn Salva Kiir jiök bɛ päl kuäär. Mi bɛ nɔ. So, ala all this thing, ala kuth dini jɛ nɔ jɛn tekɛ cap ti ŋuan, you know. Okay. So cɛ nyɔk lar cieŋ thil pi̱t mal nɛy kɛ. Cieŋ thil min mi cam nɛy. Okay. Cieŋ thil pi̱t mal nɛy kɛ. Cieŋ thil mi̱eth mi cam nɛy yɛ. Bible mi̱eth tekɛ. Bia tekɛ ruɔt kɛ diɛ. Ŋa̱th ɣöö bä wee cieŋ. I think it's beautiful. Ni ci bi. So ci ran bo ci dee cu lar cieŋ thil min mi cama. Cieŋ thil bi mi lath, cieŋ thil ŋu mi lɛl, cieŋ lat kɛ jiäk. Ban ŋa̱th jɛ buni, ŋa̱th jɛ ni wä. Bä wä cieŋ nhial, kä ŋa̱th jɛ bu cieŋ nhial bä, 'cause again, the only life that we need, life done is done, done, done like that. 'Cause gɔaa ban wä cieŋ nhial. Yɛ mɛn moc kɛ di̱i̱t rɔ diɛn mi challenge. Okay. Okay. We go, okay. We go. Okay. It come in. I love this song. Okay. Liŋa. Dee kɛt kɛ simeth. Ala dee kɛt kɛ, like, I'm emotional, you know. Very emotional song. Mi bi la wee dia. Okay. Jɛn lɔɔdɛ yenda. Jɛn lɔɔdɛ yenda. Thilɛ mi ba go̱r. La jakä la gua. Rɛy juaani ti tɔ̱. Okay. Why don't I repeat it? Because I love it, okay? I'm messing up with the word, but it's good. Let me go again. Okay. Okay, here we go. Jɛn lɔɔdɛ yenda. Thilɛ mi ba go̱r. La jakä. kä thɔc piny. Rɛy juaani ti tɔ̱. Jɛn bo̱o̱th ɛn Kuoth pi̱ni ti cuŋ ɛ til. Tiɛɛdä cɛ luɔc kän. Ji̱n bo̱o̱th i̱ la jakä la gɔaa. Kɛ kui̱ ciötdä do̱o̱k. Cäŋ jalä lo̱ cä bi duɔl kɛ kui̱ Cɛytan. Number 3. Ti kɛl kɛ kɛ dumani taŋdu kɔkiɛ kɛ ni cia. Ci kɔmdu rialikä kɛ kui̱ ji̱ tɛrä. Yir wi̱i̱dä kɛ yir mi leny dɔ̱r. Kɛ thuɔ̱k gɔydu. Mɛni kɔc luɔcdu ni ciaŋ rɛy tekädä. Bä cieŋ kɛ ji̱. An bä ji̱ guɔ̱r duëëlu ba do̱raar jek thi̱n. Amen. So, jɛn ala Lord kiɛ Kuoth jɛ la yɛn danɛ for talk. Ala di mɛ is a great song, serious, no joke. It's a good song. It's a good gospel song. Mi dee jakɛ di dal jek bä dee rɔ pal piny. Okay, let's go to another one. Okay. I think I love this song also. Do you know jɛn take a high tune? Jesus, oh no. Okay. Jesus ca näk. Is it better? Jesus ca näk. Kuäär cä li̱w kɛ dui̱r wa diaal. Riɛmdɛ cɛ lo̱ny. Lo̱nyɛ piny kɛ ɣöö bä käm. Ram rɛm kɛl cɛ buɔl ɛ Yes. Ci riɛm waw ce̱tkɛ pi̱w. Cɛ lo̱ny, cɛ lo̱ny, luɛlɛ kɔn. Kɛn kɛn cɛ tëkdɛ thop. Kɛ nhök däm in gäy nath. Kɔn diaal pua̱nɛ kändan. Nhök Yecu cɛ dee luaak. Ji̱ Juudh nyier kɛ jɛ. Nyier kɛ jɛ kɛ lät cuŋni. Liaadɛ jiath ŋa̱. Ca ka̱m jɛ gua̱n in ya̱. Kuɛl luɔk kɛnɛ jodɛ. Kɛp kɛn Kuoth ce̱tkɛ cua. Cɛ lo̱ny, cɛ lo̱ny, Luɛlɛ kɔn kɛn kɛn cɛ tëkdɛ thok. Kɛ nhök däm in gay nath. Kɔn diaal liɛŋ ɛ kärdan. Nhök Yecu cɛ dee luaak. Ca tuac rɛy kɔkä. Yɛn kɛ jɛ laskiri. Jak Kuɔth cɛ ben piny. Pɛm kɔkä cɛ rɔ bär baŋ. Kɛ buɔ̱m Kuɔth cɛ piny la. Kɛ wɛŋ kɛn kɛn kɛn. Cɛ luny, cɛ luny, luɛlɛ kɔn kɛn kɛn cɛ tëkdɛ thok. Kɛ nhök däm in gay nath. Kɔn diaal puɔ̱nynɛ kärdan. Nhök Yecu cɛ dee luaak. Number 4. Mɛthia cɛ rɔɔdɛ jek. Naŋ kɛ jek kɛ rɛy puɔ̱ri. Kɛ nɛ kɔn päl baŋ. Ŋa̱cnɛ jɛ cɛ kɔn ba̱ny yɛ. Yiëë Kuɔth rɛl rɔɔdɛ. Aleluya. Cɛ luny, cɛ luny, luɛlɛ kɔn kɛn kɛn cɛ tëkdɛ thok. Kɛ nhök däm in gay nath. Kɔn diaal puɔ̱nynɛ kärdan. Nhök Yecu cɛ dee luaak. Amen. Now, di̱t ɛ jɔak. Bä live, bä last cut off. Almost 51, almost 1 hour. Yes, I love this song. It's a challenge also, okay? 'Cause lana kɛ di̱i̱t nyɔ. So, di̱i̱t ɛmɛ lara jɛ diɛn. Dɔŋ ŋi̱c jɛ. Yɛ muak kɛ dee jek bɔ cu diɛɛr. Muak riet kɛ muak kɛ guac cu diɛɛr bɔ. Let's go. Okay. Kuoth bɛ te yamɛ ni wanɛ jɛ. Kuoth bɛ te yamɛ ni wanɛ jek. Kɛ luɛk bo̱o̱thɛ dee bɛ yɛ käp. Kɛ yɛndɛ bɛ yɛ tëë. Kuoth bɛ te yamɛ ni wanɛ jek. Mi wanɛ jek. Mi wanɛ jek. Mi wanɛ jek. Cöŋni Jesus. Mi wanɛ jek. Mi wanɛ jek. Kuoth bɛ te yamɛ ni wanɛ jek. Kuoth bɛ te yamɛ ni wanɛ jek. Gaŋɛ yɛ kɛ kumɛ yɛ. Cäŋ ni diaal mocɛ kɛ mocɛ yɛ mi̱eth mana. Something to it. Cäŋ ni diaal mocɛ yɛ mi̱eth mana. Kuoth bɛ te yamɛ ni wanɛ jek. Number 4, I will jump. Ko̱r bɛ te yam ni wanɛ jɛ. Kɛ pɛl luɛk nɔ kɛ te wi̱i̱du. Tiɛm liɛth ɛ jɛn a nhiamdu. Ko̱r bɛ te yam ni wanɛ jɛ. Chorus. Mi wanɛ jek, hey, hey, mi wanɛ jek, hey, mi wanɛ jek, cuŋni Jesus. Mi wanɛ jek, hey, hey, mi wanɛ jek. Ko̱r bɛ te yam ni wanɛ jɛ. Bye and happy new year. Ci lɔa tɛth. Mi te mi cɛ lar mi jiɛk wa bi kuɛn Kuoth ɛ woc. Kä te mi gɔaa mi cɛ ba̱ny jɔ̱ɔ̱r wa bi kuɛn Kuoth ɛ kam yɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ puɔ̱th tekɛ yɛ kɛ puɔ̱th tekɛ tanɛ kɛ ruɔ̱n mi ji̱ di̱t. Ɛ Kuoth tekɛ kɔn kɛɛl. Mi tëë ti jiäk ti tuɔɔk rɛy tiŋ ni kɔn ɛ kä duɔth kä 2019 cɛ mi cikɛ duɔth can ben kä 2019. This is a new year to me. So everything is perfect. I love all of you and God bless you. Bye.